Құрметті көрермен, енді сенбілік серуен бағдарламасы Астанада жалғасын табады. Адам әрқашанда махаббат армандайды ғой. Нешеге келсе де, соңғы өндерімде кішкене күрсінген мінезім бар. Музыка тек қана сенің жүрегіңде жанында емес, музыка сенің қолында, саусақтарында, ойында. Орысша айтатын, я не спел еще свою лебединую песню. Сонда менің ең керемет әнімді әлі айтпадым деп 80 үстіндегі Роза Бағланова айтады. Жамандық деген сенің жақсылығыңды жей береді. Ғашықтар бар, әңгімесі таусылған, ал махаббат таусылмайтын әңгіме. Жұлдыз ТВ-да сенбі сағат 21:00-де.